Esas vaqialar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Qırım büceti parlament diñlevleri basamağından keçti. Biz Qırımda umumen içtimaiy saağa qol tutmaqnı devam etemiz. Cumhuriyetniñ keliri kelecek sene nasıl olacaq? Suvğa yol bereyik! Bugünki künde Qırım territoriyasında suvnen teminlenüv boyunca bu eñ büyük investitsion leyhalardan biridir. Yarımadanıñ şarqına suv Şimaliy Qırım kanalından aqacaq. Çoq balalı, bahtlı demektir. Siz çoq olsañız da, uzaq yerlerge ketseñiz de, bir-biriñizni unutmañız, deyim. İçki siyaset nazirligi Qaraman ana adlı video proyektini başlay. Arina Novoselskaya Qırım Cumhuriyeti medeniyet naziri vazifesinden boşatıldı. Böyle qararnı Sergey Aksönov qabul etti. Bu aqta o, özüniñ içtimaiy ağlarındaki saifelerinde haber etti. Hatırlatam, Arina Novoselskayanıñ noyabrniñ on sekizinde yaqaladılar. O, 25 million rubleylik qapar aluvda qabatlana. Bunıñ yerine, tahqiqat malümatına köre, o, Aqmescitte qoqlalar teatri qurulmasında Meandr şirketine kerek olğan yardım köstermege söz bergen edi. Mahkeme sabıq nazirni eki ayğa apske aldı. Qırım qoşma olaraq Sputnik Layt vaktsinasınıñ 38 yarım biñ dozasını elde etti. Yaqın vaqıtta ilâclar aşılama noqtalarına darqatılacaq. Bu aqta Sergey Aksönov içtimaiy ağlardaki saifelerinde haber etti. Cumhuriyet yolbaşçısı aytqanına köre, şimdi tıbbiy müessiselerde sançınıñ 146 biñ dozası bar. Bundan da ğayrı, koronavirus yuqma hastalığını tezce anıq etmek içün, dekabrniñ birden cumhuriyette acele tibbiy yardım brigadaları antigen belgilegen ekspress-testlernen çalışacaqlar. Eminim, bu çare PCR-testlerni çoq vaqıt beklegen grajdanlar meselesini qısmen çezmege imkân berer. Qırımda üç yıllıq bücet şekillenüvi boyunca iş devam ete. Bu sefer proyektni Cumhuriyetniñ Devlet şurası ögrengen soñ onı parlament diñlevlerine yolladılar. Onıñ esas parametrlerini Qırımnıñ maliye naziri İrina Kiviko taqdim etti. Proyekt tizilüvinde prezidentniñ federal toplaşuvğa muracaatı nazarğa alındı. Tahminlerge köre, kelecek sene Qırımnıñ Keliri 199 milliard rublege yetecek, masraflar aman-aman 2 milliard artqaç. Böyleliknen yetişmemezlik umumiy kelirden 5 faizni teşkil etecek. Bücetni parlamentte içtimaiy dep adlaylar. Regionnıñ içtimaiy-iqtisadiy inkişafını planlaştırğan vesiqa yazda qabul etilgen edi. Soñ onı Moskvada prezident iştiragi ile keçken firqa toplaşuvında tasdıqladılar. Bizim bücetimiz içtimaiy. Biz Qırımda umumen içtimaiy saağa qol tutmaqnı devam etemiz. Şu cümleden tasil, sağlıq saqlav, çeşit içtimaiy proyektler, umumen Qırım infrastrukturası inkişafnıñ proyekti. Bu bizim programmamızda amelge keçirile. Programmanı endi birinci oquvda qabul ettik, endi ekinci oquvğa çıqarılacaq. Proyektke parlamentariyler aman-aman bir ağızdan qol tuttılar, o birinci oquvda tasdıqlandı. Bücet diñlevleri ketişatında peyda olğan episi qaydlarnı Bücet maliye, investitsion ve bergi siyaseti boyunca komitet umumiyleştirecek ve soñ Nazirler Şurasına yollacaq. Yarımadanıñ şarqına suvnı Şimaliy Qırım kanalından aqızacaqlar. Bunıñ içün 2023 senegece suv yolu qurulacaq. Onıñ uzunlığı 154 kilometr, küçü ise bir sutkada 400ge yaqın kubometr olacaq. Şimdi işçiler nasoslarnı montaj eteler. On doquz yarım milliard rublelik obyekt ne zaman qullanıp başlacağı aqqında Davut Çahalov sorap bildi. İçki rayonınıñ Ceppart Yurt köyü yanında stantsiyalarnıñ birinde iş qaynay. Qurucılar nasoslarnı yerleştireler, olar borulardan suvnı çekecekler. Olarnıñ umumiy quveti bir sutkada 195 biñ kubometr olacaq. Montajcılar tecribeli, olarnıñ kimerleri Sayano-Şuşinskaya GES leyhasında iştirak etken ediler. Setyaya Vareci ise böyle büyük işte ilk sefer çalışa. Vazife diqqatlı olmaqnı talap ete. Şimdi nasoslar doğurtıla, yerleştirile, bloklar tizile, episi suv boruları svarka etile. Bu iş ağır olmasa bile, sabırlı olmaqnı talap ete. Er şey doğru yapılmaq kerek. Er bir millimetrni, er bir tikişni bir-birine keliştirmek kerek. O zaman er şey yahşı olur. Nasoslar ne qadar yahşı yerleştirilse, merkez doğru tapılsa, bu şeyler episi o qadar çoq hızmet ete bilir. Obyektteki işlerni 2018 seneniñ noyabr ayında başlağan ediler. Umumen alğanda o 70 fayızğa azır. Qurucılıqta episi detaller nazarğa alındı. Kelecekte ştattan tış vaziyetler olmaması içün. Это предусмотрено Proyekt boyunca böyle allar qayd etile. Misal olaraq, bir de bir yerde teşik olsa, suv aqsa. Şunıñ içün biz suv yolunı eki yerden çekemiz. Qazaiy allar olğan vaqıt işni toqtatmay suvnı ekinci yoldan bermek. İstisalcılarımız böyle vaqıt suvsız qalmazlar. Şimdi Şimaliy Qırım kanalında suv bar. Bunıñ sebebi üç yañı suv yolları, yani Nejinskiy, Prostorninskiy ve Novogrigoriyevskiy dep adlandırılğan obyektler işke qurulğanınen bağlı. Böyleliknen qomşular tarafından teşkil etilgen suv qamaçavı Qırım sakinlerine endi mesele yaratmay. İçtimaiy ceetten müim obyekt 2025 senegece Qırım ve Aqyarnıñ içtimaiy-iqtisadiy inkişafı adlı federal maqsatlı programma çerçivesinde amelge keçirile. Yarımadanıñ şarqı qısmı, Kefe, Keriç, Sudaq ve Yedi Quyu rayonı suv ile temin etilecek. Kontraktnıñ fiyatı 19,5 milliard rubleden ziyade. İşlerni üç basamaqqa böldüler. Şimdi obyekt endi yarıdan ziyade azır. Qurucılıqnıñ miqyaslığı teessüratlandıra. Bu yerde 325 adam ve 70-ke yaqın tehnika nushası çalışa. На сегодняшний момент на Bugünki künde Qırım territoriyasında suvnen teminlenüv boyunca bu eñ büyük investitsion leyhalardan biridir. Artta qaluvlar bugünki künde yoq. Suv taşıluvında büyük ğayıplar bar. Demek, borular yolu tehnologik ceetten ğayıplarnı sıfır derecesine eksiltir. Suv yolu qurulmasınıñ ekinci qısmını 2023 seneniñ ekinci yarısınace yekünlemege planlaştıralar. Davut Çahalov, Maksim Golubev, Millet içün. Aşı yapmaq içün grajdanlıq kerek degil. Georgiyevskiy adına tıbbiy akademiyada mahsus çetel studentleri içün nevbetteki sefer koronavirustan aşılama noqtasını açtılar. Er şey tasil alğanlarnıñ isteginen bağlı. Bu aqta Susana Sadıkovanıñ levhası. This one to receive vaccine Sputnik Light. You have to write to receive Sputnik Light. Then I register, then you write your name and the date of your birth. Mahmud Samra studentlerge blanknı nasıl etip doğru tizmek kerekligini añlata. O altıncı kursta oquy. Tarif ete ki, çetel studentleri aşılamağa büyük diqqat ayıralar. Studentlerniñ aman-aman 80 fayızı endi aşı yaptırdılar. Bizim talebelerimiz aşılamanı kerekli dep sayalar. Çünki olar kelecekte ekimler olacaqlar ve bu sançı yapıluvını pek müim dep sayalar. Aşılama sançısını er bir adam yaptıra bile. Episi studentler içün aşı yapıluvı standart şekilde keçe. Yanında vesiqalar olmalı, em de razı olmaq kereksiñ. Çetel studentleri içün blanklar mahsus ingliz tiline tercime etildi. Aşı yaptırmaq nevbetinde student qız Somiya Nagreçel. Ömürini tibbiyetten bağlağan qız koronavirusnıñ havflığını yahşı bile. We have to receive vaccination if Menim fikrimce biz aşılamadan keçmek kerekmiz, çünki bu em özümizni, em de başqalarnı qorçalamağa yardım eter. Aşı bu doğru qarar degen fikirdem. Ekimler qayd etkenlerine köre, sançı ilâcı er kesge yeterli. Er bir şey mahsus taşılğan buzdolapta saqlanıla. Alamız buzdan iritemiz, ne qadar student kelgenine köre vesiqalarnı dolduramız, vaktsina iritile. Er bir qutuçıqnıñ öz original nomeri bar, bunı közetmege tırışamız. Oquv müessisesinde 50 memleketten kelgen studentler tasil alalar. Bu Türkiye, İndistan, Nigeriya, Ukraina, Özbekistan ve digerleri. Olarnıñ ekseriyeti endi tibbiy akademiyada aşılamadan keçtiler. Bizge em de diger struktur bölgeleriniñ studentleri muracaat eteler. Ayrı alda bu akademiya ve bioresurslar qullanıluvı institutı. Bundan ğayrı bu iqtisadiyat ve idare etüv institutı. Tavriya akademiyasından ve çetel studentler muracaat eteler ve biz olarğa aşı yapıluvınen faal şekilde oğraşamız. Bu sene aşılama noqtası tibbiy akademiyada üçünci kere açıla. Bundan da ğayrı çetelden kelip oquğan studentlerge volontörlar yardım eteler. SNİLS elde etilüv işi studentlerimizge Gosuslugi saytında qayd etilmege imkân berer ve Rusiye Federatsiyasınıñ episi grajdanlarınen beraber QR-kodlarnı elde etmek mümkün olur. Kod alğan soñ studentlerimiz şeerde ve umumen Qırımda serbest qatnap olurlar. Studentler pandemiyağa baqmadan aliy oquv yurtunda tasilini devam eteler. Lektsiyalar online formatta keçirile, ameliy ve laborator dersler auditoriyalarda keçe. Rospotrebnadzor idaresiniñ episi talapları riayet etile. Mecburiy şekilde sançı bir kimsege yapılmay, er şey adamnıñ istegine bağlı. Susanna Sıdıkova, Artur Çalıy, Millet içün. Aqmescitniñ merkezinde cumhuriyetimizniñ territoriyasında 11 milliy leyha amelge keçirilüviniñ neticelerine bağışlanğan sergi. Stendlerde çeşit saalarda yarımadanıñ irişmeleri taqdim etile. Tedbir Qırımnıñ içki siyaseti, malümat ve alâqa nazirligi qoltutuvı ile keçirile. Elmaz Ablâkimova devam ete. İnformatsion stendlerde fotoesabatlar ve ekspluatatsiyağa kirsetilgen ya da yekünlengen obyektler aqqında qısqa malümat. Olar Qırım sakinleriniñ yaşayış keyfiyetini eyileştirmek kerek. Misal olaraq, Sağlıq saqlav milliy leyhası boyunca onkologik hastalıqlarnı tedaviylemek ve diagnostika etmek içün tibbiy donatmanıñ 166 nushası satın alındı. 411 nusha donatma yürek-damar hastalıqlarına qarşı küreşmek içün. 20 feldşer-babanay noqtası quruldı. Asılında men bilmey edim, Qırımda Aqmescitte bu qadar leyha amelge keçirile eken, Qırım boyunca çoq meraqlı iş yapıla. Umumen Qırımda 11 milliy leyha çalışa, olarnıñ maqsadlarını prezident Vladimir Putin belgiledi. Aman-esenlik seviyesini yükseltmek, keyfiyetli tasil, sağlıq saqlav ile temin etmek, qorantalarğa qol tutmaq ve fuqarelik seviyesini eksiltmektir. Qırım Rusiyede milliy leyhalar amelge keçirilüvi boyunca beş lider cedvelinde. Bu iş Rusiye Federatsiyası akimiyetiniñ avalesi boyunca keçirildi. Prezident avalesi boyunca olar bizge aytalar ki, adamlar bizim işimizni, ne yapılğanını daima körmek kerekler, biz ise olarnı haberdar etmelimiz. Stendlerde cumhuriyette amelge keçirilgen leyhalar ve ayrı obyektler aqqında umumiy malümat taqdim etile. Kelecek senege planlaştırılğan paralar bundan az degil. Men bellesem, müsbet deñişmeler devam etecek ve şeerliler olarnı köreler, duyalar. Fotosergi Qırımda birinci kere keçirile ve dekabrniñ dörtüne qadar devam etecek. Elmaz Ablâkimova ve Artur Çalıy, Millet içün. Bedava adliyeviy yardım kösterilüv künü Qırımda noyabrniñ 26-sında keçecek. Saba saat 10-dan aqşam 5-kece online rejiminde Rusiye adliyecileri birleşmesiniñ mütehassıslarına istegen adam muracaat ete bile. Bedava adliyeviy yardım merkezi Qırımda 2 yıldan ziyade çalışa. Bu vaqıtta 10 biñden ziyade mesleat berildi. Olarnıñ yönelişleri çeşit oldı. Bu grajdan, aileviy ve memuriy aq-uquqlar. Bedava adliyeviy yardım kösterilüvi yekâne künniñ esas maqsadı, ağır vaziyette bulunğan adamlarğa qol tutmaq, qanunlarnıñ hususiyetlerini añlatmaqtır. За время работы центра бесплатно. Bedava adliyeviy yardım merkezi çalışqandan berli muracaat etken grajdanlarnıñ sayısı pek çoq. Tedbirler çerçivesinde ealige çeşit meseleler boyunca yardım kösterildi. Turmuş, aileviy meselelerden başlap, mesken ve içtimaiy sualler boyunca devlet akimiyet organlarınen davalarğa barğance. Mesleatlarnı yüksek ihtisaslı adliyeciler bereler. Bu em de Rusiye adliyecileri birleşmesiniñ Qırım regional bölüginde çalışqan advokatlar. Qırımda 3 yıl devamında eñ yahşı teatral eserlerge qıymet kesile. Aqmescitte Золотой грифон adlı mukâfatlanuv merasimi yekünlendi. Bu eykelçikler teatr sanatında yüksek irişmelerge yetüvni tasdıqlay. Endi icadiy toplulıq öz qabiliyetlerini bütün memleketimizde numayış ete bile. У нас до этого Bizde bundan evel Золотой грифон mukâfatında opera spektakli iç bir vaqıt olmağan edi. Ve mına Qırım Cumhuriyetiniñ muzıkal teatri Qırımda birinci operasını qoydı. Endi olar da eykelçik oğrunda küreşeler. Bu sefer nominatsiyalar 10 dane. Olarnıñ arasında eñ yahşı spektakl, eñ yahşı rejissör işi, er kişi ve qadınlar rolleri. Birinci ve esas nominatsiyada eykelçik Qırım Cumhuriyeti Devlet akademik muzıkal teatrine, Lunaçarskiy adına Aqyar teatrine ya da Yaş seyirci teatrine berilmesi mümkün. Debütantlar arasında Kefe şeeriniñ teatri. Olar Çehovnıñ eserini sanalaştırdılar. Bu umumiy eser degil. Bizim rejissörımız Natalya Petrova Çehovnıñ ikâyeleri üzerinde yazğan pyesadır. İnsan husurları tenqit etile. Çoq laf etmekniñ aqibetleri nasıl ola bilgeni kösterile. Teatral mevsimniñ neticeleri Qırımda üç yılda bir kere çıqarıla. Eñ küçlü teatral kollektivler öz nominatsiyalarında küreşini devam ete bileler. Böyleliknen memleketimizde Zolotaya maska adlı eñ yüksek teatral mukâfat qazanmaq oğrunda imkânlar açılacaq. Aile, analıq ve an-aneviy ahlâqiy qıymetler ğayeleri, Qırım Cumhuriyetiniñ içki siyaseti, malümat ve alâqa nazirligi Analar kününe bağışlap Qaraman ana adlı leyhasını başlay. Sevgi, ürmet ve bir-birimizni añlamaq, bahtlı qoranta tamam böyle şeylerge esaslanğanı bir kimse içün Sır degil. Ailede altı bala terbiyelengen vaqıt ise bu sözlerniñ manası daa ziyade arta. Bayram arfesinde biz Taymazovlar qorantası aqqında levha azırladıq. Bağçasaray rayonınıñ Bürlük köyünde Susana Sadıkova musafir oldı. Ana, men çay içmege isteyim. Yahşı, şimdi çaynikni qoyarmız. Men talıq çay içecem. Aileni aşatmaq, toplamaq ve kerekli yerge alıp barmaq. Kimni bala bağçağa, kimni mektepke. Taymazovlar ailesinde saba böyle başlana. Qoranta başı Enver bey zenaat boyunca elektrik. O saba sayın işke aşıqa, ananıñ künü de soñki daqqağace planlaştırıla. I seyças poka osobo jelaniya net. Şimdi daa çalışmağa büyük istegim yoq, çünki balalar kiçik, bağçadan al, evge ketir. Mektepke qatnap başlağan soñ baqarmız. O, öz grafigini doğru tizmege ögrendi. Yigirmi yıllıq emşirelik tecribesi körüne. Şimdilik o, dekret tatilinde ve bütün vaqıtını sevimli qorantasına, ömür yoldaşına ve balalarına bağışlay. Ya toje hotela. Mende biri-biri artından olğan qız, oğlan, qız olmasını istegen edim. Em de eñ azdan dört bala olsun dey edim. Böyle istegim, arzum bar edi. Allah qısmet etse, eñ azdan dört bala olur, dey edim. Allah qısmet etti, endi altı balam bar. Taymazovlar qorantası er işte faal. Altı balanıñ anası özü de büyük qorantada doğıp östi. Er vaqıt aynı böyle aile aqqında arz ete edim, dey. O, eki ağasını ve qız qardaşını candan sevgeni aqta ayta. Nu, mama vsegda učila nas. Anam er vaqıt bizni merametli olmağa ögrete edi. Qorantada dostluq olsun, tertip olsun. Er vaqıt bir-biriñizniñ arañız yahşı olmalı, bir-biriñizni unutmañız, dey edi. Men de evlâdlarıma bunı aşlayım. Siz çoq olsañız da, uzaq yerlerge ketseñiz de, bir-biriñizni unutmañız, deyim. Şaşılacaq şey, amma Lenura Taymazova özü aytqanına köre, o iç te yorulmay. Emşire olmaq qolay olmasa bile, qaramannız zenaat, analıq ve raatlanuv arasında balans tapa bile. Balalar da ev işlerinde yardım eteler. Oğlan balalar babasınen er kişiler işini becereler. Qızlar evni cıyıştıralar ve aş pişirmege ögreneler. Vot u menya takoye vot çuvstvo. Menim fikirimce, eger qorantada bir bala olsa, o böyle bir yalıñız öse, onıñ qorantası yoq. Ana-babalar bugün bar, yarın yoq. Tata-ağa, qardaş ise er vaqıt beraber, bir-birlerine yardım eterler. Taymazovlar qorantası er işte faal. Qızlar milliy oyunlarımıznen oğraşalar, kontsert ve konkurslarda iştirak eteler, resimler çızalar ve mukâfatlar qazanalar. Bundan da ğayrı sevimli anaları içün bahşışlar yasaylar. Bu elyapma büyük qorantanıñ eñ kiçik azası ile yapıldı. Bala bağçasında Analar kününe. Bu yürekke dört yaşlı İbraim anasına olğan bütün sevgisini qoştı. Elmaz ailede eñ büyük bala. Anasını eñ yaqın, er vaqıt yardımğa azır dostu dep saya. Kelecekte de aynı böyle büyük ve muabbet aile tizmege arz ete. Na samom dele vot ya ne. Aslında, men öz ömürimi kiçik ailede tasavvur etip olamayım. Men çoq balalı qoranta olması isteyim. Balalarım çoq olması aqqında arz etem. Olar er vaqıt çapqalasınlar, bir şeyler sorasınlar. Men buna alıştım ve böyle muabbet ve birlik-beraberlik olmaq kerek dep sayam. İşte Lenura Taymazova adamlarnı tedaviylemege, kimerde ise ölümden qurtarmağa yardım ete. Evde ise onı balaları bekley. Olarğa ananıñ qayğıruvı ve ev işlerinde yardımı kerek. Enver ve Lenura Taymazovlarnı nümüneviy ana-baba dep sayalar. Olarnıñ qorantasını ise köyde eñ zengin dep adlaylar. Güzel terbiye alğan evlâtnıñ bir millet olaraq bar olmasına, inkişaf etmesine ve medeniyetke, insaniyetke issesini qoşqan ola. Bu sebepten ananıñ bala terbiyesindeki issesi pek büyüktir. Altı balanı doğıp östürmek, olarğa terbiye bermek qolay iş degil. Er bir insannıñ yaşayışında ananıñ yeri ayrıdır. Чем старше ребенок становится. Bala ne qadar büyük olsa, ananıñ issesi o qadar büyük. Ana bu balağa yol köstergen, onı büyükler alemine alıp kelgen yoldaştır. Lenura Taymazova fikirince, aileviy baht tek sevgi ve qoltutuv üzerinde qurula bile. Qoranta büyük olsa ise, sevgi ve qoltutuv daa ziyade arta. Susana Sadıkova, Alim Seydaliyev, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.